Ah, c'est lui que le machin rouge là-bas. Ouais. Hein, comme il y a la... ce combinaison rouge, c'est Hervé. Ça c'est Hervé ça. Ah ouais, c'est Hervé, ça. C'est lui qui arrive là. Ouais. Combinaison rouge. Le grand ici, Il y a quelques-unes caméras là, ça. Oui, les quatre là, vous savez.
Ça, c'est des motos, ça, non? C'est pas Hervé ça? C'est peut-être la Ducati. Ouais. Yeah. Oh putain.